start with a bang. Kastoy no sarabwen ti pagilya na Pilipinas ti baro atawen ken kastapayen ti holiday season. Para ti sumagmamano, dagiti nararanyag ken napnuan mari sa fireworks display ken dagiti napipigsa nga aweng dagiti paputok ti maysa kaniti mang kumpleto ti New Year's Eve. At dadapay dagiti mamati a babaen ti libaang da, mabugaw ti negatibo nga enerhiya ken dagiti dakes nga espiritu. Pidasyar mi ti pagtagilakwan dagiti paputok tapnon amwen ti presyo da. Basar ti agtagilako ni Malcolm, pabor ka diti aggatang ti presyo diti lako a paputok itatawen. Kunana pa'y anasaya at amay patpatungpal iti strikto a regulasyon pakasaknan ka dito a produkto tapno na dadda a maliklikan diti saan nga inkakayatan nga insidente. No, ikumpara ti price na sir, ni Minaw and Olimba kay datang atawin. Itatanga taon sir, medyo lima kata imado ti magatang sir. Okay. Anong dagiti madinga o ano may pagbawal nga ano sir, nga klase pa po to? Digitay makapayardi sir, kas kumadigri plap-plap, digitay piccolo sir, digitay para ubing, kasi digitay dumak, tilmonin digitay ubing kasi sir. So digitay kakasula ti, mostly ti, digitay agsilaw ti mas recommended digitay tatao sir. Dito yung pagtagilakwan ti paputok, magatang ti 75 pesos kada pakete ti 3-star, 35 pesos kada pidaso ti big quitties, idindo at 25 pesos kada pidaso met ti small quitties. Magatang met digiti fountain iti 60 to 600 pesos kada pidaso depende ti size na. 25 pesos kada pidaso ti lucis. 30 pesos kada pidaso ti Roman candle ken 500 to 1,000 pesos iti sintro ni Judas depende ti katindog na. Impasigurado met ti pagtagilakwan ana iget da sursuruten digiti safety measures. Makita digiti signages ken nakasagana iti fire extinguisher ken drum ti danom tapnon insigida nga adda pagsebsebda no inkasong adda iti mapasamak nga uram. Di may kadwa nga aldaw apan naglako ni Malcolm ti paputok, kuna nang awan pa'y unay digiti customers da. So naka, ano kami di kalman, 15,000, itatagat medyo awang pa sir, may mga less than 1,000 pila tata. Kano tayo nga nang namain sir no maduti After Christmas sir. Dito ang segid sir, kit agan anad dalao na ya, ken day safety first talaga. Ken handa nga giganan sir, kasi delikado dito eh. Ken siyempre kita tayo digito mapuoran sir, ano tayo digito nos pa rin dito agtayab sir, kasi digito dumakit handang nga may plasteran na lang kat imbes nga pangato ket agkamat met di anon pakapayan nan. Kabayatan na impasigurado met ti Department of Trade and Industry wenno DTI tinaiget a panagmonitor da kaniti pagtagilakwan ti paputok tapnon siguradwen a pasado met laeng ti regulasyon digiti produkto agatangen digiti consumers. Before the year ends, part of the activity din na gagawin ng ating Consumer Protection Division is yung pag-monitor ng mga fireworks. Kasi nga, para ma-ensure na ang mga ibinebenta ng mga fireworks ay within the standards. Kasi meron na ring, they are also mandated to, may mga follow the standards for fireworks. Kasi nga yan din kasi nag-umpisa yung mga disgrasya. Kasi kung substandard yan or hindi niya na-meet yung standard for fireworks, doon kasi yung may mga lumalabas na mga deficiencies ng product, doon nagkakaroon ng mga disgrasya. At sometimes yun pa yung reason for mga sunog. Mark Magdirila, Balitang Solid North.